Singx Nzung da'7 zaang. Da'yietv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx. Tov njoux yie biaux ndutv zunc yie nyei mienh. Tov njoux yie cuotv daaih. Da'nyeic, nziex ninh mbuo hnangv sienh nor betv yie, tor yie mingh yaac maiv maaih haaix dauh njoux. Da'faam, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, se gorngv yie hnangv naaiv zoux, se gorngv yie nyei buoz zoux dorngc haaix nyungc. Da'feix, se gorngv yie zoux waaic bun caux yie horpc nyei mienh, fai luv yie nyei win-wangv, yaac maiv maaih gorn-baengx. Da'hmz, tov bun win-wangv zunc zaaic yie, zorqv yie nyei maengc caaiv njiec ndau, bun yie nyei sin-sei yiem nie-mbung. Da'luoqc, O Ziouv aac, tov meih qiex jiez jienv jiez daaih mborqv yie nyei ciouv haic nyei win-wangv. O yie nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie, se meih ganh dingc ziangx siemv zuiz. Da'cietv, tov bun maanc fingx gapv zunv weih gormx meih. Tov meih yiem gu'nguaaic gunv ninh mbuo. Da'betv, Ziouv siemv maanc fingx. O Ziouv aac, tov ziux yie zoux horpc nyei caux yie hnyouv zingx nyei siemv yie. Da'juov, meih se zoux horpc nyei Tin-Hungh. Meih zaah mienh nyei hnyouv caux eix. Tov bun zoux orqv nyei mienh nyei jauv dangx, yaac liepc kuv mienh wuonv. Da'10, Tin-Hungh se yie nyei torngv-baaih beu jienv yie. Ninh njoux hnyouv zaqc nyei mienh. 11, Tin-Hungh se baengh fim nyei siemv zuiz jien. Tin-Hungh yaac hnoi-hnoi dingc orqv mienh nyei zuiz. 12, se gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix nzioux laic ninh nyei nzuqc ndaauv, yaac liuc leiz ziangx juang-zinx. 13, ninh mbenc ziangx daix mienh nyei wuoqc ginc, liuc leiz ninh maaih douz nyei forng-cang. 14, orqv mienh kungx hnamv cuotv orqv sic, maaih orqv nyei sic yiem hnyouv. Beiv mienh maaih gu'nguaaz, yungz cuotv daaih benx gorngv-baeqc nduov mienh nyei sic hnangv. 15, ninh wetv ziangx kuotv, wetv ndo nyei, ninh ganh yaac ndortv njiec ninh ganh wetv nyei kuotv. 16, ninh zoux nyei waaic sic daaux nzuonx daaih hoic ninh ganh. Ninh zoux doqc nyei sic kungx ndortv zuqc ninh ganh hnangv. 17, oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh baengh fim nyei. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv yiem hlang jiex wuov dauh nyei mengh. Singx Nzung da'8 zaang. Da'yietv. O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mengh gengh hlo haic, buangv lungh ndiev. Mienh ceng meih nyei njang-laangc taux gu'nguaaic lungh. Da'nyeic, fu'jueiv caux gu'nguaaz heuc jienv ceng Ziouv. Laaix meih nyei win-wangv, meih liepc dorngx wuonv nyei, bun ngaengc meih caux oix jaauv siou wuov deix dingh njiec. Da'faam, yie cau hmien mangc lungh, buatc meih longc buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, buatc hlaax caux hleix, se meih ganh bun ninh mbuo maaih ganh nyei dorngx yiem. Da'feix, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Da'hmz, meih bun ninh zoux gauh aiv deix meih ganh, aengx taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc weic zoux hungh ningv. Da'luoqc, meih paaiv ninh gunv meih nyei buoz zeix daaih nyei nyungc-nyungc, yaac orn ninh zoux ziouv gunv maanc muotc. Da'cietv, se gunv yietc zungv ngongh caux yungh caux yiem lomc nyei hieh zoih. Da'betv, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem koiv nyei mbiauz, caux yiem koiv mingh mingh daaih daaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Da'juov, O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mbuox gengh hlo haic, buangv lungh ndiev.